Ухтаын чина йӧз, депутат, общественник да экологъяс сёрнитісны лӧп водзсӧ улӧ ин дасьтӧм йылысь. Кутшӧм медводдза кывкӧртӧдъяс, тӧдӧ Анастасия Тюрнина. Комиын водзӧ корсьӧны чорыд лӧп-ёг иналан инъяс. Та йылысь сёрнитӧны веськӧдлысь, общественник да водзмӧстчысьяс. 2024-ӧд воӧдз колӧ восьтыны кык татшӧм комплекс. Ӧтиыс Сыктывкар улын, мӧдыс Ухтасянь неылын. Лунвыв иныс тӧдса нин, Сыктывдін районын дальняя площадка. А войвыв кузя сӧмын на сёрнитӧны. Мы сформировали. Миян уджалан котыр некымын вежон туяліс став инсӧ, татшӧмыс 12. Мыйкӧ бурджыка лӧсялӧ, мыйкӧ омӧльджыка. Колӧ ставсӧ артавны, лёк и бурсӧ, йӧзкӧд сёрнитны. А сэсся кывкӧртӧдъясӧн воны вӧр-ва министерствоӧ. Тайӧ уджлӧн кывкӧртӧдӧн лоӧ вочакыв. Кӧні Ухта районын кутасны кыпӧдны лӧп юклан комплекс, мед сэні позис инавны Комиын ёглысь 40 прӧчентсӧ. Принципиальный подход создания мусоросортировочного комплекса, то есть это объект обработки. Комплекслӧн коланлуныс ыджыд, колӧ тыр-бура инавны лӧп. Та вылӧ эм президентлӧн тшӧктӧм, и ставыс тайӧ «Экология» нацпроектӧ пыртӧма. Мед дзикӧдз бырӧдны гуалӧмъяс. Кор иныс лоас стӧчмӧдӧма, пырысь-пыр оз на стрӧитчыны, ковмас нуӧдны экспертиза, прӧверкаяс, мунасны донъялӧмъяс. Мы сейчас говорим только о том участке, на котором должен появиться этот проект. Ми ӧні сёрнитам сійӧ ин йылысь, кӧні лоас тайӧ уджтасыс. Россияын татшӧмыс матӧ 300 нин. Тайӧс колӧ пасйыны, и став инсӧ вӧчӧма оланпас серти, вӧр-ва дорйӧмӧн. ТКО-кӧд вӧдитчан инъяс отсаласны венны лӧп-ёгкӧд мытшӧдъяс. Сӧвмасны и муниципалитетъяс, содасны выль уджалан местаяс. Общественнӧй палаталӧн заседаниеыс и лоӧ медводдза воськолӧн. Анастасия Тюрнина, Роман Кирпа, «Юрган» телеканал.